Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 26 tarík Novembar 2023, roibaror hóbor. ART News. Hóboror surki. Rohingya kemp ókkolottú Indonesia zaibálla kucíc goijjé dé Rohingya háit zon dórat foijjé Bangladecót. Mongdor loráit ancto zon moijjé militari. Novembaror 27 taríkot fura decót karwai cúru goríbou hoi goijjé elan. Aikkafor 23 añgottí Rohingya Rokhain edde maramari 16 zon dóri nigiyé goi militari kaunsilor fouj ókkole. Fottí wozarar idara ókkolot inkam teks tulí dibálla kúfiya forman diyé militari kaunsilor lidare. Hóboror tofsil. Bangladecót asé dé Rohingya ókkolottí Indonesia zaibálla kucíc goijjé dé Rohingya 58 zonoré Teknafor gañrattí Bangladec fulic fose dóri féille. Dórat foijjé dé ere morot no zon, miyala 16 zon, gurafuain 33 zon asé. Ítararé rasta daháiye dé Bangladecór adem sodor dui zonoré yó dóri féille buli Teknaf gañrator dhoóñre hoiyé. Manúic ín Teknafottí but loi Indonesia edde Malaysia zaibálla neledde woktót dóri féille, ítararé kemp ókkolot wafes defarái dibou buli yó fulic ofisare hoiyé. Rohingya ín but loi Indonesia edde Malaysia zaibálla ek zonor fisé American dollar 1000-or dóre diya foijjé buli hoiyé. Bangladecór kemor Rohingya ókkolor hifazoti hálot hóraf ói giyé goi dé hétolla Rohingya ókkol zeéngorí fare engorí Malaysia edde Indonesiar uzu neli zaibar kucíc gorédde hoiyé. Bangladecór fulic fosor list mozin ei bosóror bútore Rohingya kemp ókkolot maramarir zoriya háit zon loti manúic moijjé hoiyé. Novembar ek macót Rohingya 1000 loti Indonesia aiccé sóorot foóñicce goi dé hétolla aró foóñsibou dé ítara kulot ozi nofaré fán Indonesiar fulic ókkol edde zailla ókkole fara diya cúru goijjé buli geilla háilla zahér goijjé. Rohingya ókkol aiccér elaka sóorot foóñsi nofaré fán 24 gónta din rait fura wokto fara der buli elakar fulic cif ND Rahman Caiye hoiyé dé yíanor hawala loi AFP midiyat leikké. Geille cúkkurbare raitta Muara Batu cóor loi 2 mail duúñre doriyat Rohingya ókkol tulí nigiyé dé but ekkán dahá giyé buli aiccé uttor Dhakor maincé hoiyé. But yían kulot ozi nofaré fán zailla ókkole fulic ókkol edde militari loi mili sukor algual óde eddur fán nozor di rakí fara diyé buli hoiyé. Yían óilde RFA edde Voice of America report. Mongdor elakat militari kaunsilor fouj edde AA-r mazé larái óiye dé ere militarir edahottí ancto zon moijjé buli uttor Dhakor Ittehadi Tindaiye hóbor nelaiyé. Novembaror 25 tarík geilla háilla beinna 8 bazi 20 minitot Rakhine State do AA-ye Mongdor elakar Kaingri kemor hañsé militari kaunsilor Nakaka sairon nise asé dé militari fouj ókkolore zai hamla goijjé goi. Ere dunú torfor mazé larái uggúa soillé zere ancto zon militari ar hodún gáil óiye buli hoiyé. Zere ancto zon militari moijjé ar hodún gáil óiye buli hoiyé. Ar Mongdor Doindak Retirangor elaka Meyut Tekor Angumo Simasoi gáñthi edde Tong U militari gáñthire bori félai fouj ókkol 24 taríkor din raitta aikkafor ekule farái giyé goi, bekkún dáiye goi, mute háli gáñthi asé dé buli eriyar maincé hoiyé. Meyut Tek Tong U gáñthit cílle militari 100 zon loti ín bekkún gáñthi eri di aikka biyato pokto larái óiye dé ere takot boráibálla giyé goi dé buli laráir babote tadarot goráiya ekzone hoiyé. Yían óilde Khiti edde Nerinjarar report. 1027 karwai ek mac furaibóu dé Novembaror 27 tarík aiyédde háilla Borma fura decót karwai nationwide operation cúru goríbou, ziyánor babote uttor Dhakor Ittehadi Tindaiye elan gorí diyé. Fura decór fottí zon cámil óde dhoóñr karwai óile toi militari takotuwar nezam zorottí hótom óibou dé étolla fura decór karwai ibát fottí zon zonfoti cámil óibolla yó Ittehadi Daiye zor di hoiyé. Ittehadi tindáiye ummid goijjé dé loráir intezam ókkol ekkán baade ekkán amolot aní zadde endilla karwai zur tíyai nozagói fán sáñtida dhái ókkol, nuewu inkilabi dhái ókkol edde jomúri ummid mile dé dhái ókkolor fúañti ham gorér buliyó hoiyé. 1027 karwait MNDAA, TNLA edde AA badeyó Mandalay Awami Inkilabi Lockor, MDY PDF, Borma Awami Inkilabi Lockor, BPLA edde Awami Azadi Lockor, PLA yó fúañti cámil óiye. 1027 karwai cúru óiye dé Oktobaror 27 tarikottí ek mácor bútore militari kaunsilor kemp gáñthi gañrat 170 ganor uore kobza gorí féille. 1027 fura decór karwai nationwide opereconor babote militari kaunsilor idahottí aijjó honókkan awaz no nile. Yián óilde RFA midiyar riport. Ekka fua 23 añgottí Rohingya sair zon, Rakhain só zon edde Maramagri hoóde Borgua só zon, bekkúne 14 zonore militari kaunsilor fouj ókkole dóri nigiyé goi. Geilla hailla raitor 3 baze 30 zon loti militari farat góli dóri nigiyé goi de. Militari ókkol foilla farat góli gúri sai baade farar Rakhain edde Maramagri ókkolore dóijje, yar baade ham goittó giyé de Rohingya sair zonoré yó dóri nigiyé goi buli faijja ekzone hoiyé. 30 zon fouj goille dé ere muk luwaiyé dé hodún asé, bakiún muk no luwa ziín fulis buli hoiyé. Dóra toijjé dé iín óiye dé 23 añgor farar zimmadar U Semra Cho, Ko Thwe Cho Aung, NGO r adikari Ko Wen Su, U Maung Te, Kendogri mohollar gari hongoriya dui zon, ar Maramagri Ko Zo Thu, Ko Aung Nai U, Ko Aung Nai Wi, Ko Atu edde nam hoi no fare dé ekzon, ar Rohingya sair zon óiye dé Ko Halaya edde nam zaher no dé tin zon, bekkúne 14 zon buli hoiyé. Manúic ínore dóri nigiyé goi dé kella hoi no fare dé endilla gañrat ókkolottí fusár loibálla yó halote ijazot no der buli hoiyé. Yián óilde Nerinjarar riport. Militari kaunsilor lidar Senior General Min Aung Hlaing e decót income tax hoóde mehsul no de dé manúic bicí óiye dé hétolla militari kaunsilor nise asé dé wazara ókkol, idara ókkol, mehsul ókkol furafuri fafán tulíballa kúfiya forman diyé. Novembaror 2 tarikor din Naypyidawt goijjé dé militari kaunsilor boirókot Senior General Min Aung Hlaing e hókumot uggúa hísafe teksor uore ham ókkol gorá foré dé hétolla zimma asé dé wazara idara ókkolor torfottí sipsap di furafuri teks fafán tulíballa forman niyalai diyé. Teksor mamala fottí wazarattí zimma asé, mute income teks idarattí zimma asé dé no, hétolla teks furafuri tulíballa hoiyé, ziín fottí wazarare hoiyé dé. Ehón teks no fadde hétolla bicí muckil óiye, iín hál goríballa fottí wazaraye teks tulí diballa hoiyé, ziín fottí wazarare fottí idarare kúfiya torika loi forman diyé buli wazara uggúattí kúfiya torika loi hóbor niyalai diyé. Ar teks no de dé ítarare seza di teks di aiyé fán goríballa ain kanun mozin baade yó fottí torika estemal goríballa yó hókum diyé. Yián óilde Khiti Midiyar riport.